Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ka New Trap Youth Council Maulai Circle haga singsa jan jong tayo ka pratarik unailar arjar arpo kalalek ban pensange ya ki bun phongut ki nongkit nong barjela ban penhap khaw ha FCI Maulai kani kalong hadian bagi nong trei belas ngi hapo kani ka jaka lum khaw jong ka FCI ha Maulai kila syak weng kam hau kontraktor ya ubalatip kerteng kum usumik bat ubalawan ra da ki barjela da ka bakeno bagi nong trei trai jela ki outdoor bainong sabapalat Hagajo kapor ka kunhun juga HYC Maulai Circle kalasyam bagi nong tray barjala Kim Don Satya yaki kot kisla ki babiang. Hadian ka jingi penbaik bat u kontraktor ulakular ba untung kambiang yaki tray jala lengba ka jingi soy ya ka soskular. Shushu ka seng HYC kaladawa ya ka sorkar jala balada u kontraktor u yait lait na ka SOP balabu da ka sorkar hakum kani kapor jong ka jingi le persya ya ka jingpur kunyang jingpang coronavirus ka daiban penshitom ya u. Yaki nong tray barjala la IT syaki pulit jongga infiltration cell bat Maulai Police Station. Atau ke benikong saya haga jing siam jungi kumtin nong bulan dan kilobor ne batre hame hapo si ai dia ke benikong nomor istu bangi tray haga ne kontrak balad dia ni tray haga dor pa haga dor sautika timtang yo yang ini pak shumik dia nomor ila ai ni tang kador lainka dia hatta Mempersengi nak kaling jungi kilobor ngi trep matre takador namar habang ipai le semta ka ki mar ki mata ki jimbang ki nak dor nak wi kasngi sha ka wi kasngi te nak kaling jungi kilobor ngi trep pun baik menin sngi hoj ngi misam layo ka siti ka babiang ne jiktip ba kambiang nak ni kontrak la no ujoy mereka sulong kriki ngi tip menin te habang ngi wan menim step ne yi ba nak kaling jungi traktor i lang ile ta kapor kompor yang i kunti lebor ne namar ba wan ras don lagi doktre lagi lebor ba mai tin kali jungi ru ni persa jur ya kata ka peta bring is ba pau ke jing sa play pi ka seng spesi ya ka ba kile don rekat lemba jong ka ne kapor komta hadu ya ka ba nileyo ban trei hakador ka babiang le hakador bari ngilap ong hakador sauka ci poket pre istu ba wala utep kata kador ka batep ke jingrit dre ka ban kong yang ipon pau pa unik kontraktor pa siam ken yang ikinok dre hakapor badang ai kontraktor lan ban tep tendaru lemwan kili dre barok ki we ki kontraktor aswa ban tep ya ka tendar lemwan kili yang i ba fitre kador kadno nilai batai pang joki wat kili dre ipat siam lawat kili kunta kali jungir ni yang scam di lebor ban persya ya kata ka bata Ketua jingtip hi naduk menemset play point. Kedon om dunaya ka sau pungut iye. Di hadin pengilawan pada wan ban pensisa ngilala kadon kata kajing wan jing breu ki banabar. Lane ki barjela ki bombe ki lokal. Di ngilawan ban ikelu nengkong ya u ki pun cha chintai. Wai thu ingi ba kap shimodon kanono kapok ka kampos yu i dai lain saban ngam tip di ngisuthu ba gandi kaski bomta di kaski ya kaba kadon kita kajing ya pen kemai kita kontrak hak berdebat kali kit kaba ni kaluding di kini ki kontraktor ki penfo ki we pat ki jelas kilawan bat haba kilayo ya kini kakam gajam kilawan ra ready lupa bat kita kinong try parjela di tanda ngilawan hangne ngilam om shu ya baru kita ketung jingdon ka nomor joki menet bang sauto ngut duna kare kita se nyongot siteng lah katno tinggi na leng jongga HYC hadian ba nilai persang ban ya ai ketika mengsidang banyak pun nak kanta kani ka dalam COVID-19 nilai train kat perkat singlapan ong bat keyboard nong nilai train kat bat ka sorka kumno ban pinyor kumno ban manra ya kita kaji pun kebajam. Henry Profi kendit hak ni kaski pemerintah ban yo sngo ba kita kibreu nambar jela kiwan klem dabut renti ya kituki kendon juga SOP
Te nak leng jongi ngila persang ban keli ban toket. Kare ke basusi ke lomba. Wei na pleng jong kiro umdan ubala ban provide dan ban ai tegi kot sa ban krisisya ba kidai nang ne po shlong nama ba kun ki eklim provide ki on bang girin ne po shlong isa ante ko opor mo prem para te nang le jungi hadir nang ne ngila puyo ban pete bro sa kibor jonggaan ba kidai ban wan lang ban sakhi nama ba ting tem gun sin Iju ong ladangi kendra barjela mangi ki ong ba u NGO usule dan bor lani u sen bahalang usul ule ke bom dai tim menta lembaga jing dekat bat jongki masuk men kidon nanin po mulai PS kidon sat na katra juga infiltration timila UI ya kajing ya trilang menta kila ada sim kateng lagi oh kini kinong tre ban pensisa lagi ini anak po meklia nangaleng jongi hi ni supu kenika jing le jong ni u contractors u badai u somek ma ka kateng u di somek na po sam kalong hi ban wan kini no atat ya kapten ja jong di pardo pasam jong ni asko bani hui pi nglayo bani kran ro igni pardo pasam jong ni bala bobelah ni na pleng jong ki om dunasyo ya ka sausan snem kila trei ki om nglayo ja yo do nglayo khau khun nang ni kan rei su kensan yo kawan no kata kajing permai ke kam kontrak uni breu utmu ban slot no lane ban be no yakinan ni ke kam kit khau lane teka loading ke baki jule na ki truck saka kudam ten nang leng jongi ngilai keren bat uni somik uang bakadon ketika jing ya negotiate nengkong ya kador namar uang ini bah ngilayap han ban ai ka juk karet ko ba ai por masya ka pamut sau tingka te utmu ban penhap sekali tingka kala ada penhap sekali tingka kini kita khar namar ba ki kwa bala ki thombe ki kwa ada ai art lai tingka singla ban on ba ki khar ni tani ki barjela kin siembe ndai ki jongi kin nomla ban fort it karet te de terdau hadir gaji kan nilai penbet markmat bat uni kontraktor markmat bakini ki breu ki jongi ki balaju em hakini ki balaju em hne po ka godown je FCI hakini ki sembal dak ngila yabat yang ya kajuk kado ka bomot karit saudingka te nak leng jongi kumang ngila ong ya ki breu ada ki nambar jela me wan hang ne me thap ka kam me yo ngi kham ong e ru em te soba abang ngila World Cup me datal ti pantikinaro sama me yangi ayu men ai ya ke babha ka bamot ban siu kliang men baka ai kam meja haka ju upor na leng jo HWC hadin bang ngilai I yakini ke jing kap tenda hande po katana FCI hande ngi I ba ukasi jongi uduna teling ba kanika hubor ngaku apon ong ki pardo personal ki baladon ni ketika kapasiti mo so ba bakin wan ban participate lang ya ki pakum ni tenda namar ngi sungpen lada ya ka kam unio u lokal jongi hinane ba lada bat employ lande ban ai kamro un tap de ki parado personal jongi te nagleng jongi kum ke HWC ni tempau ba ngi sungpen si ngilabon on ba kata ka jekren ka ba kini ki parado personal jongi ki baju imja memingkong kelas udiau nomor ba kisut hu balada kini ki barjela ki bawan ado menem sepho beji kinwan kabomot kin cha slot maki bat maki kin du jadu do no henry lembak ka jingwat tukar jungi ke HWC mola circle menta hakmat hi mulai assurance ba ngin pha beteng biang ya kini kijo te kani ka kam jungki kan stang biang kita stang biang ban ya tho kesan nang ba kita ki agreement ki fair te hak jo ko por na ko ban on ya ka surkar mo ba margi pala bantu mendaka infiltration da garang check igini ki barjela laki dei em ki ba na ko pasti jongi terus ko ban ong ya ketika entry point ma len ketika babet checkpoint ka bajudan ha man ki jaka pori bahai ba ko umiam ngidi pan long ki ba penyol ha namar la da ka dei sisa begini ki bre ko ba ong manor ki wan na barjela ka ba mot ki la pilot ya kita ka kendon ya ka ba to employers mo uta unong wanra
nong trail itu kontraktor penken ti kabuk mutalada kadai bakiwan barjela ngakentu lengba ketrat jungaan lengba kibor rekmi jungaan eksenin kek bin paben balada dai aku apa nong unihi unong wara yakni barjela ude bansa pencipton kanam don jingmut ke SOP lada himsim buat nanti katkum ki kendor bladon untuk lada ulah penken pencipton miu yang tahu beliau ulah penken tenang leh juga HYC mulai circle ngasih kawan orang ini paro pasam deh hinam deh bandan itu no gajing ting nilai ro gajing pentikna balada uni ubar jela ubatre hangne ule dakumde kumtai lenu haras pi ngilong balakloy banidon rekat pati nagamta kataga pelang ski jong pi pakan long keba sutrai larjong keri pat kejai penriu